Abantu ntakakushaziraho kakye akarimi mutakayebwa ngu aha biro 20 by'okwakana next year 2025 Jackie Bwemi live in concert niyo Mwengula Gardens. Ogwe mureke mureke n'omuntu wangye Jackie Bwemi ogwe Jackie Bwemi 100% nawe am behind her. Kwonka show z'aba gospel zo nozigambaho ki? Zo zo ziine class yaazo tizikafu Show z'aba gospel It's so rare because Neri nk'embaga. Hati nka Jackie Bwemi, Jackie Bwemi ati egyo automatically ni success. Ah, bo bo noraba nibagikora omu set up y'embaga so you can't easily know yaaba eine crowd oba bataine crowd kwonka waaba nomanya ngu show yaaba eflopingire nikyadomu kyamara obwire aha mwanya either bakama ba venue nibagira ngu timukukishoza mutakatushashwire. Iwe nobaasa kureba abantu baijwire kwonka waaba nomanya ngu No, oshazire but iwe noza aha venue oshanga domu egyo But yamara hati ebiro twaturiyo bingi. twaturiyo nitu breakinga ihurire ebiro Yes. 20 Eh, eryaba I'm, Easter by the way it will be an I'm eryaba behind Easter Jackie Bwemi, I'm behind Jackie Bwemi n'omuntu eryaba wangye. Easter That so one full support. Eryaba Easter next year Jackie Bwemi will be live in concert so akasente titukamanyire oku karaabe kemereire but ngyaba notandika nawe no savinga mpora mpora So Jackie so Bwemi, ebigambo ebigambo so byawe. ebigambo by'ameerukire.